Huriani di bata na hinalonga di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus tapasada roha do pikirata dinalaho tumangin hata ni Tuhan di bagasan tikion martang yang mahita muliate mahu pasaha roha nami tuho ali di bata nami di bata parorong roha na sumurung na manotong na totong makaholongi ngulu nami saat bagasan tikion. Di bata nami dinalaho hupar saulio kami hatam dungani mahami marhite-hite todim barbadia asatung mangatusi hami di hatam. Di bagasan Kristus Yesus martanya kami tuho. Amin. Huriani Tuhan na hinolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus hatani di bata na saur tuhita di bagasan tikion dienek mai sian buku panurirang Daniel biddu pitu mamuka mai biddu sian ayat sia ro di ayat 10 opat asa tajaha om mahata ni tuhatta Saihu panokno tidoi paima di pajongjong akka habangsa jela hudul tusi ibana na so suda arina ia pakyanna sakdo songon itak jela obuk ni uluna songon hapas na binusur ia habangsana songon jilam-jilam ni api jela akarudana songon api na marnala-nala ruar dosa da sungai api jela mabaur sian adopanna maribu-ribu akka na marsobat ibana jela marloksa-loksa tidang di jolona marhaladoi dungi tarpasang maluluan jela terbuka akka buku jadi saya hupanok noti ma gumudang ala ni suara ni akka hata na jukat akan hena tahun ni taduki Sayhu bereng i paima terbunuh binatang i jela pidom pamatangna jela dipasa sada puruon tuapi jela tarapa suhut pareta sian binatang akan na tinggali anunga dibuhul tiki doho jom ni ajal nasida dungi huida muse di bagasan akka pangukapon borngin gabe ida ma ro sahalak marhite-hite obun di langiti songon anak ni jolma jela saat ibana tu ibana naso suda arina jela tarbuan ibana tu jolona jela di basa-basa humma tu ibana pamare taun do hamuliaun do harajaun jela saluk bangso home do halak parpakuling maragam-ragam marsobatu ibana ro di saleng-leleng na do pamareteon na sotupa musa sian ibana harajaon na pe na sotupa pesado ido yanggo sahatna huria na henolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus totu di bagasan mingguon masuk mahita tu ujung tahun parhuriaon somalna di ujung tahun parhuriaonon sai dipatupa do di tonga-tonga nyak kaminggutta parningotan diak kadongata nang jumulumuding manadiko kita jojo didokon mingguon ima memento mori na marlapatan ingok maari hamatiammu. Molutung pe amanginang ditaringoti manang dipaingoti tamu senang taringot tuak kadongat nang jumolomodi dada nang manungguli akka lunguni rohatta dada nang manungguli akka arsa ni rohatta alai ditaringoti pe akka dongata nang jumolo modingi asa adong do pangaro jumio di bagasang ngolutta
ternyata dang adong nama notong di bagasan nguluan. Dang adong ima nakekal. Sudedo nalaw salpo. Sudedo julmai naik komanop ajal na. Jela sudedo hita naik komanadikon nasa nadong di hita. Di bagasan ari parningota diakka ng modingon taparade madirita taparade haporsyota jala totok kita makirim hola makaporsyai di batas samping alana holang debatado na manotong na soolo salpo sian mula ni mulana sahatu ujungna. Hurian nolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus. Di ujung tahun parhuriano di paadar do tuhita sada jamita natung masai rekok situtu. Sada pangukapon na pinatupan di debata tu panurirang Daniel di situasina di hati hai panurirang Daniel manang hala Israel di bagasan habuangon Babel. Marsi taonan nasida haci pakilala di nasida ragang akasi taonon jala ala niak kasi taonan natung masedo doki gudang do hala Israel na terbuang ima tu Babel na diperhatuban raja Nebukadnesar gabe gudang nasida maninggalon akahapor sauna di bagasan situasi natung masedodok di pasah di batama pangukapon tu si Daniel. Tujuan na aha? Tujuan na asa tungga behot hapor siya di nasida. Asa tungga betotong nasida. Marpakirimon holan tu di batas sabik. Holan imaharajaw ni di batado. Namanotong. Morot aja amanginang di bagasan ayat na parjulos yan biddo na papituhonon adong piga-piga pangukapon na pinatupan ni debata gabesada tudos-tudos na masa harajaw na mangonggomi portibyon. Na parjulo monotajaha di bagasan ayat na pa opaton. Dibereng manang dipatudod debatado pangukapon tu si Daniel singa jalan na marhabong Raja Wali. O na manginang tudos-tudos maon tuha rajaon Babel na partogina Raja Nebukadnesar. Alai gabe ditaluhon Raja Persia do Raja Babel. Ima pangukapon na paduahon na manggobarhon ima binatang gopul. Ima gobbalan ni Raja Persia na manaluhon ima Raja Nebukadnesar manang Raja Babel na manggonggomi portibyon. Na patuluhon ima gobbaran ni Babiat. Dia pauno pemolot aja amanginang. Dungi huida musega beida ma sada binatang na asing tudoson tu Babiat rupana. Ima harajaon Junani ditoruni Alexander Agung. Jala opat uluna manggobaron gabe bola opat harajaoni dung mate Alexander Agung ima Raja Makedonia. Asia na met ima Syria doh ima Bisir. Molotajaha di bid 2 ayat 8. Jala na paupaton sada binatang na masa jorbut omma na manggobarhon Kaisar Romawi. Na dipabakit jalan na maruhaso si tutu jalan na nang mangago bangso ni debata. Di raja na paupatonoma masa kegelapan. Lamlum lamma parngulu ni dolma. HP di zaman kekaisaran Romawi pada saat ini jorbu situ tudo
pangalahnya kajolma. Ale nau pak harajaw non amanginang gabi mago do akasorokna manang parsatokina do nasida. Molo dibereng na jolo manang dihati-hai di dokon harajan Romawi seakan-akan tidak akan runtuh. Ale ala lumlam parngolo dinasida. Taludo salhutna. Dang adong nama notong. Ale nama notong ima harajaw ni debata. Jala ima nagabi jamita tuhita di bagasan partikeno namanginang. Didok ma di bagasan naik na pasyaon sayhu panok noti do ipa ima di pajongjong akka habangsa. Dungima di patupa di bata pangukaponi tu si Daniel takasma di pasahat wakka jolmana porsia pakirimon asa totong nasida maka porsia di bata. Monotungpe margati-gati akka harajaon na lumlam mamareta portibion alai di taluhon ima di bata hadu salhunai. Jongjong do di bata ibana do na marhaso marhite-hite di doko di bagasan naik pasyahon songon ni masada na matua na hudul di sada ingana pakaian na tung masa sasak songon ita jala obukna songon hapas ni nabi nusur ia habang sana songon jilam-jilam ni api akarodana songon api namar nala-nala diri paso debatado salut na kaharajaw ni molotung pe kaharajaw na jongjong di portibion mabay mangai mabay bernit parnihapan niya kabangso ni debata alay molo manotong na sida makaporse debata ripasono ni debata lo salhutnay jongjong maharajaw ni debata na binuhaton ni Jesus Kristus iba na manaluhon saluhutna akka parhaso na adong di portibion dihita akadamang do dainang na hinolonga di bagas sa Tuhan Jesus Kristus. Hobar tu ujan na sa tuita raja ni debata na manotong rodi sa liling na. Ahado na nang ima dohonon na tuita gadok marsada-sada. Na parjolo sa hali, jami taon na mangajari tuita gadok marsada-sada asa totong marhaposan holang tu debata sabing. Pasahat tamu na dirimu na marhaposa kamu na tu debata unang adok kamu na marhaposan tu portibion alana salhut na portibion na lao salpudo. Dang adong na manotong hamoraon hagabion hasangapon ikon imatading no salhut na songon akaharajaw na opat na hiya mamareta di akka portibio salpus sunenang alay anggo asinirohan ni debata di bagasa Jesus Kristus manotong alini marhaposan mahita totong holang tu debata. Dada tuaka huaso na dong di portibion. Dada tuaka sangap na dong di portibion. Alay marhaposa mahita hulang tu debata sabing. Alana nasa julma na marhaposa tu debata. Ido na gabi panean di harajaw ni debata. Amanginang memang gudang do julma si sonarion. Hulang adong sautik pangkat na. Hulang adong sautik ima jabatan na. Soy na magijang ni rohana. Sa di etong buy ima pangkat naon jabatan naon na buy maban iba na mangulo manotong di portibion. Api daw. Alay marhiti-hiti jami taon di payong matuhita. Ternyata tidak ada yang kekal. Tidak ada yang abadi. Semuanya pasti berlalu. Semuanya pasti sirna. Sedangkan kerajaan yang begitu kokoh pun hancur lebur. Semua ditaklukkan di dalam Yesus Kristus. Maka kita diingatkan. Marhite-hite jami tahun. Di bagasan minggu akhir tahun parhuriaon. Asa sudina akajol mana porsia. Marhaposan. Holang tu di batasapi. Dada. Tuaka portibion. Na paduahon damang dainang. Nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Marhite-hite jami tahun. Nang dipasahak tuhita asa totong ngulut taon
mangulan akalo mo ni rohani di bata. Ngolu na mangulan lomo ni rohani di bata. Ima ngolu na mardala di bagasan hati goram. Momento mori, ingatlah akan hari kematianmu, maka selama kita hidup, ditik na mangulu do pehita amanginang, ikon ima ngulu ton patuduhan akalo mo ni rohani di bata. Memento mori, mempersiapkan diri untuk tetap berjalan di dalam kebenaran. Sehingga ketika kita tiba ajal kita tidak lenyap. Tapi kita sudah mempersiapkan diri untuk menghadap Tuhan di dalam kebenaran. Dapat pudi sahal yang manginang. Dalam minggu Memonte Mori, kita mau diingatkan bahwa hidup atau kesempatan yang masih Tuhan berikan kepada kita. Kesempatan untuk menunjukkan kasih. Kesempatan untuk menunjukkan kepedulian. Aleni amanginang neko talului di bagasan parnguluton imak harajaw ni debata. Matius ono mai 33 di dokdo. Lului hamuna ma harajaw ni debata. Dungi tabon nama kau deng di hamuna. Ternyata hidup kita bukan untuk mencari jabatan. Bukan untuk mencari kekayaan. Tapi untuk mencari kerajaan Allah yang kekal itu. Amin martanya kita. Moliate mau pasa roa nami tuho ali debata nami. Debata parholong rohana sumurung. Taruli dohami Tuhan marhite-hite hatam. Aleni Tuhan dipengoto kami asa totong marhaposan tuho sabing. Moliate madiho Tuhan nami di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Horas madihita kadamang do dainang Tuhan mamasu-masu hita.